Аибашьраан иҭахаз Тамшь ақыҭа аҵеицәа рыхьӡала иаԥҵоу абаҟа аргылан 2008 шықәса рзы, официалла уи аартра мҩаԥысит шьҭа арамза 39 рзы уи ашықәсан. Усҟан ахҭыс иалахәын атәыла анапхгара, аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ақыҭауаа. Раԥхьа абаҟазы иалхын даҽа композициак, амодерн аформала иаарԥшыз ҳбираҟ иану анапасахьа, аха уи аимак-аиҿак ахылҵит. Усҟан атәыла ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь аинициатива аарԥшны асахьаҭыхыҩцәа адҵа риҭеит даҽак аԥырҵарц. Анаҩс уи акомиссиа ҷыда ирыдгалан, егьышьақәырӷәӷәан иахьа иҟоу акомпозициа. Иааидкылан апроект зегьы авторс дамоуп асахьаҭыхҩы Нугзар Лагәуа. Ан лхаҿсахьа аазырԥшуа аскульптура аус адылулеит Цыра Ахԥҳа. Аԥсуаа ҳҟны аԥҳәыс лроль даара иҳаракуп, иара аепос ахаҭаҟынгьы, Нарҭаа репос аҟны уи зегьы реиҳау аҭыԥ аанызкыло Саҭанеи Гәашьа лоуп. Убри инаҿырԥшны, нас, иахьатәи анацәагьы угәаланаршәо, аха иаҳбац, иџьабоу лсахьала акәымкәа, иӷәӷәоу, згәамч ыҟоу, агәырҩагьы змоу, аха аԥхьаҟа ахара инаԥшуа ан лкасы лхыхны иҳаракны икны абра дгыларц абас ала ҳазнеит. Хаҭала аескиз ҩышықәса инарзынаԥшуа аус адырулон ианышьақәырӷәӷәа, аха ашьҭахь аԥсҭазаара аларҵәаразы иаҭаххеит астатуеи иахьеиздырҳауа аҟазарҭа ҷыдеи ауасҭацәеи. Урҭ ара иҳамамызт, ус еиԥш аус назыгӡоз афирма Санкт-Петербург акәын иахьыҟаз. Аџьаз иалхны астатуиа аизырҳареи аҭарҭәареи 3 миллионк инацны усҟантәи аԥарала иаԥсахеит. Астатуиа аҟаҵара иартәаз ахарџь ихахьы игеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аиҳабы Муса Егзакь. Амҩаԥгара ҳнеит, апамятник, абиуст ҳзаҟамҵаӡац, аԥарақәа ирацәаны иагоит, усҟантәи аамҭа 3 миллионк даара ирацәан. Уаҳа шәымҳәан, иҳәеит, абра сышҭәу, иҳәеит, перечисление Питер ҟасҵоит, иҳәеит, Питер ауп иахьаарту иара. Иагьааргартә иҟасҵоит, ақәыргыла шәиашәҵа, иҳәан, ҳа ҳмастерцәа иқәдыргылеит, иҟарҵеит. 3 миллионк ҳшәартә еиԥш усҟантәи аамҭа иаамаӡам. Егзеков иаҳзааиҭеит, Анцәа днаигӡааит. Абаҟа анаадырт инаркны агәаларшәагатә рыцхәқәа рзы ԥхынгәы 2, нанҳәа 14, 26, убасгьы цәыббрамза 30 рзы арахь имҩахыҵуеит ауааԥсыра, ишьҭарҵоит ашәҭшьыҵәрақәа. Сынтәа Тамшь адесант аӡхыҵра амш аҽны абаҟа иаҭааит зықьҩыла ауааԥсыра, атәыла анапхгара, асасцәа дахьқәа. Араҟа имҩаԥган амитинг. Иазгәаҭатәуп Тамшьтәи адесант аӡхыҵра иазкны хазы абаҟа шыҟам. Ари зегьы еиднакылоит. Абаҟа аадыртижьҭеи сынтәа 18 шықәса ҵит. Ақыҭа анапхгара ражәақәа рыла, ари ашықәсазы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгар ада ԥсыхәа рымам. 2019 шықәса рзы абаҟа арҿыцразы аусурақәа мҩаԥыргеит, аха иахьагьы ирҽеитәу рацәоуп. Астатуиа ахаҭа ареставрациа азутәуп, ҭыԥқәак рҿы ахаҳә цәықәҵатәуп, алашара еиҭарҿыцтәуп, убас иҵегьы. Асахьаҭыхҩы, апроект автор Нугзар Лагәуа иажәақәа рыла, баҟацыԥхьаӡа ахаҳә иалху, аџьаз иалху, иара амаҵ шызутәу атәы зҳәо атехникатә шәҟәы ацзароуп. Насгьы абаҟа аиҭашьақәыргыларазы иара иақәнаго аҟазацәа ааԥхьалатәуп, убасгьы есхышықәса ирҿыцлатәуп. Хымԥада, уи арыцқьароуп иаҭаху иара ахаҭа. Абронза ус иҟоуп, иара аԥсабаратә окисление ҳәа иашьҭоуп, иара ахатәы аԥштәы аанахәоит, аха ари ареставрациашәа ҟарҵахьеит, дара ртәала уа хәыҷык ииашамкәа иҟаҵан азыҳәаны, уажәы абри абронза ареакциа ҟанаҵеит. Убырҭ зегьы арыцқьашьа формақәа ыҟоуп, уи аспециалистцәа ҳрацәажәоит, дара иҟазҵаз рхаҭақәагьы. Убырҭ ҳзаагар, ара мчыбжьык аҩныҵҟала иара абронза ахаҭа рыцқьаны иҟаҵаны иҟарҵоит. Аҩбатәи иара акәша-мыкәша изыдгыло апостамент инаркны, уа сахәаԥшуан, уажәшьҭа икаԥсақәаз ыҟоуп, ирҿыцтәуп убырҭқәа зегьы. Макьаназы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы асмета аус адулара иаҿуп. Анаҩс аусқәа рынагӡаразы аспонсорцәеи атәыла анапхгареи адрыԥхьалоит. Есма Џьакырԥҳа, Константин Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.